Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz ve muhterem müminler, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizde Muharrem ayından ve Muharrem ayının içerisindeki Aşure gününün faziletinden bahsedeceğiz. Muharrem ayı kullanmış olduğumuz hicri takvimin ilk ayıdır. Hicri takvim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretini esas alan, onu ilk gün olarak kabul eden bir takvimdir. Hazreti Ömer zamanında sistemleşmiş ve günümüze kadar gelmiştir. İşte bu hicreti esas alan hicri takvimin ilk ayı Muharrem ayıdır. Ve geçen 20 Ağustos Hicri yılbaşıydı. Bu sebeple bu Hicri yılın hepimize hayır ve bereket getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Muharrem ayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Şehrullah, yani Allah'ın ayı olarak nitelendirilmiştir. Allah Resulü'nün bu ayı bu şekilde nitelendirmesi, bu ayın ilahi feyiz ve bereketlerle dolu olduğunu bizlere göstermektedir. Kıymetli müminler, sözlükte Muharrem, yani haram kılınan, yasaklanan, saygı duyulan gibi manalara gelmektedir. Bu manalara gelen Muharrem ayı kendisinde savaşmanın da yasak olduğu 4 haram aydan birisidir. Kıymetli müminler, bu Muharrem ayında oruç tutmak faziletli bir davranıştır. Allah Resulü hadis-i şeriflerinde bu ayda oruç tutmayı bizlere öğütlemiş ve tavsiye etmiştir. Bir keresinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Ramazandan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur. Farz namazlardan sonra da en faziletli namaz geceleyin kılınan namazdır buyurmuştur. Kıymetli müminler, bu Muharrem ayında oruç tutmak fazileti dedik. Bir de bu Muharrem ayı içerisinde bulunan Aşure günü var ki bu da bizzat Resulullah tarafından faziletli olduğu dile getirilmiş olan bir gündür. Bu günde oruç tutmak, yani bazı alimlere göre sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu Aşura gününde, yani Muharrem'in 10. gününde oruç tutmuş ve bunu Müslümanlara tavsiye etmiştir. Bir de bu günün oruçla geçirilmesine sebep olan bir olay zikredilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye gidince Yahudilerin bu Aşura gününde, yani Muharrem'in 10. gününde oruç tuttuklarını görmüş ve bugün niçin oruç tutuyorsunuz diye onlara sormuştu. Onlar da bu hayırlı bir gündür. Allah o günde İsrail oğullarını düşmanlarından kurtardı. Hz. Musa aleyhisselam da buna şükür olarak oruç tuttu. Bu yüzden biz de işte bugün oruç tutuyoruz diye cevap verince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onlara şöyle karşılık veriyor. Biz Musa'ya sizden daha yakınız, biz ona daha layığız diyerek o gün oruç tuttu ve Müslümanlara da oruç tutmalarını tavsiye etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün de oruç tutmasını teşvik eden başka hadis-i şerifleri de mevcuttur. Bir hadis-i şeriflerinde Aşura günü oruç tutmanın faziletini Allah Resulü şöyle dile getiriyor. Aşura günü orucunun önceki yılın günahlarına kefaret olacağını zannederim buyuruyor. Bir yıllık günahlara kefaret olacağını Allah Resulü hadis-i şeriflerinde ifade etmektedir. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü şöyle buyuruyor. Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurmuştur. Kıymetli müminler, Aşura gününde oruç tutarken sadece 10. günde değil de bir gün önceden veyahut bir gün sonrasından da eklemek gerekir. Çünkü Yahudilere muhalefet etmek gerekir.
Onlar tek gün olarak o günü oruç tutuyorlar. Biz Müslümanlar olarak onlara muhalefet etmek, onlara benzememek adına ya 9-10. günler ya da 10-11. günleri oruçlu geçirmeyiz. Veyahut 9-10-11. günleri oruçlu geçirebiliriz. Buna da dikkat etmeye gayret gösterelim. Kıymetli müminler, bu Aşura gününde meydana gelmiş bazı ibretlik ve önemli hadiseler mevcuttur. 10 taneye yakın olay sayacağım ve bu önemli olaylar bu Aşura gününde meydana gelmiştir. Birincisi, Allah Hz. Musa'ya Aşura gününde bir mucize ihsan etmiş, denizi yararak Firavun ordusundan kurtulmuş ve Firavun ordusu o gün sulara gömülmüştür. İkinci olarak Hz. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi Cudi Dağı üzerine Aşura gününde demirlenmiştir. Üçüncü olarak Hz. Yunus Aleyhisselam balığın karnından Aşura gününde kurtulmuştur. Dördüncü olarak Hz. Adem Aleyhisselam'ın tövbesi Aşura gününde kabul edilmiştir. Beşinci olarak Hz. Yusuf kardeşlerinin atmış olduğu kuyudan Aşura gününde kurtulmuştur. Yine Hz. İsa Aleyhisselam o gün dünyaya gelmiş ve o gün göğe yükseltilmiştir. Hz. Davud Aleyhisselam'ın tövbesi Aşura gününde kabul olmuştur. 8. olarak Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hz. İsmail o gün dünyaya gelmiştir. 9. olarak Hz. Yakup Aleyhisselam'ın oğlu Hz. Yusuf hasretinden dolayı, Hz. Yusuf'un hasretinden dolayı gözleri kapanmıştır biliyorsunuz. İşte bu Aşura gününde o kapanan gözleri açılmıştır. Ve 10. olarak da Hz. Eyüp Aleyhisselam hastalığından bu Aşura gününde şifa bulmuştur. Kıymetli müminler, bu Aşura gününde bu faziletli olaylar, büyük olaylar meydana gelmiş ve bugün oruçlu geçirmek pek faziletlidir. Tabii ki bu günleri sadece oruçlu geçirmekle yetinmeyip başka hayır hasanat da yapmak gerekmektedir. Örneğin bugün de oruçtan başka ne yapılabilir? Sadaka gibi bir takım ibadetler yapılabilir. Herkes imkan nispetinde ailesine, akraba ve komşularına ikramda bulunur. Bu günlerin faziletini bilerek, faziletli olduğundan dolayı kişi hayır hasanat yaparsa inşallah daha pek çok nimetlere, daha çok sevaplara nail olacaktır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bugüne hürmet edenlerin gelecek hayatının bereketli olacağını ifade etmiştir. Allah Resulü bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki, her kim Aşura gününde ailesine ve ev halkına ikramda bulunursa, Cenab-ı Hak da senenin tamamında onun rızkına bereket ve genişlik ihsan eder. Yani kişi kendi aile halk akrabasına bu Aşura gününde cömert davranırsa, Cenab-ı Allah da gelecek seneyi kendisi için bereketli kılmaktadır. Bizler de inşallah bugünün faziletine inanarak, bu mübarek zamanların faziletine inanarak ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışalım. Cenab-ı Allah ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.